Tunia hi ahung dingdoh jousen katunu hi aphatna nasei soh kei uvin, ama chunga injustice aumpoi kati nom e. Ajeh chu koima namelhoi nasei pouve kati. Ana kisem lou ahin, tunia ahung kisemdoh le ahoina jat chu um be kamu. Hijeh a hi ka itna hi asang diu diu e kati nom e. Amasan, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni hi kanu le kapa hung hen lang, thu hin sei hen le kilom ding ahin. Ahin mihem hinan pel thei lou, hahsatna boina kitoh in. Hijeh chun amani hung thei tapon, amani lhenga kin kahin sei ding ahin. Mi banga thusei thei, mi banga dingdoh, mi lah a dingdoh kha jong kahi deh pon. Hijeh a hi kathusei jong hi hung oh cheh chuh ding. Achung chona kahung kithem ding hi nalai. Hijeh chun neina hethem uvin lang. Tuni Kilhading nu, anu hi kei dinga kani ahin. Amaho hi ucha 10 ana hiuvin, numei gup pasal li ana hiuvin. Numei gup lah hin tuhin numei nga aumin, pasal lah hin kapa bouseh hi aumin. Ahin, Pathen phattheibohna jalin tu le cha hi, tu ho hi katam nei nauvin. Chukit le, tute lah dinga tunia ka u Ningpi hi marriage bol masapen ahin. Hijeh chun ama chunga hin kalungsetna asangin, aban le kakipah, kakipah e. Ka u Ningpi hi, aphatna khat hi, kei sanga hi kum 3 kum 2 langa tah ahin. Ahin ama hin kei chapang bol pon. Loi le pai bangin eini kiloikhompi jingin, eini tilkhou jingin, insunga boina hahsatna um jongle, aman kei hi eini tilkhou jingin. Hijeh a hi kei a dinga personal tah a, kalungsetna, kangailutna jong asangin ahi. Keiho hin insung group khat kanei uvin. Hiche group ma hin kakihou simse u le, ama hi ahan tah jin, ji neidoh in kana titi jing uvin. Ahin, ama hin, kaji nei ding ahitai, nikho ngai uvin atin. Ahin, athuseina chu kum 2 lang aval tan na. Tunia hung ji neina ana kigo e. Ahile, tunia hung ji neina kigo, hung ji nei kigotna ahin. Akingailun, ji nei da tan, tila kiti thei tapon. Aji nei ding ahitan. Hijeh chun aji neina ahung vangphan lang, cha le nao tampi hin nei lang. Chule, nei le gou in jong, nahin sa hen, tin kahin vailah nomin. Taona a jong kigeldoh jing uvitin. Aphatna hi kisei le, sunilum gei kisei thei ahin. Kei masanga thu hin sei hon lang aphatna ho ahin sei tan, hijeh chun kei hin sei da tang katin. Thil neo khat apute khutsoh a pe nom kanei uvin. Hichu alen e neo e tia neina sanpeh lou ding. Tun ka u Moi le ka u Lal hung hen lang thil chunchon hen chun kante. Kei phat chu hichan a chun kichai ding ahin. Kasei lhinglel um ahile, ka upan abon in van jum tante. Mi na seikhel um ahile kingaidam ute. Hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Phat dang mun dang a hitabang hi um khalou maithei ahi. Hijongle tuni hin, keini uchapa phat kahung kipeto hon in. Tunia kahung kipetona jeh hon chu, keiho hi pate li kanei lah uva hin. Kapate sese u hin, khat in cha anei tapon. Adang se hin ni ni anei soh kei. Kapate lah uva hin, kanaopa, apa, kapalen, ama bou hi adam tan. Tuni kho in hiche lai mun a hin, hitabang golnop, kipa nikho, hitabang kin thupi a hin apang thei tapon ahile, kapuna hon in kanao toh chi a chu hahsa lheh jongle, tunia hi keini dinga apatna ahin, program kipatna ahin. Keini generation hung kipatna ding tabang ahitan. Hijeh a hi kahung kitil hon ahin, Niumpi hi anunga laiya class 11 kahin sim a aman, kei dinga katunu vang aman BA sim ahitan. Reban a kana kaikhom hon in, thinglhang langa ana um sot jep kahi jeh chun, school auto mat dan jong kahepon ama hin lampi a eihung puidoh a, auto eihung ngahpi ahi. Katunu ahi vanga ama hi kei a dinga ka oi ja tabang ahitan. Ajeh chu ka umkhomna hon a jong ama hi vetton thei tah ahin, veng sung Kanan veng sunga jong ama hi phatecha ana kimangcha in. Tunia hi ahung dingdoh jousen katunu hi aphatna nasei soh kei uvin, ama chunga injustice aum poi kati nom e. Ajeh chu, koima namel hoi nasei pouve kati. Ana kisem lou ahin, tunia ahung kisem doh le, ahoina jat chom beh kamu. Hijeh hi, ka itna hi asang diu diu e kati nom e. Tunin, apute keiho hi, lhasam ding katin geuchau dehduh jong leng o. Ka thil neocha cha pi kham ho hi kipah tah in ana san a. Tuni khoa hi ka naopa, ka nu Tineilhing, aneo pen pa chapa jong hi um nalai le ama hi thu kiseisah le ka nu kipan lha lha le ka thanom. Ajeh chu sot tah sei jong leng chulai a ding lou hi koima athusei ban lai te kai lha um poi ti ka he. Chujeh jong lungmong tah hung ding kahi in. Ningpi hi, tute lah a dinga, tute, ka nite hon cha li le nga chang tamtah tah anei soh kei uve. Hiche lah hin, ama hi, amasa penpen in lekha lam hi henlang, lhagao lam hi henlang, ipi lampi hile, amasa penpen a hung pan ji hin, ka nite ahin, ama dinga anite ahin, anu apa ahin, api apu khosung mi panin, ama chunga hin kipana asang dehset in, hijongle nei le gou in atalou jeh hin, thil thupi tahtah akibol jou pon. Hiche jong hi Ningpin jong hethem nan tin, ajeh chu ama eiho sanga simsang jo le hethem jo ahi jeh in, ahethem nei jong kagingcha in, ama jong ajineina ama lama phatthei chang jing henlang. Chule jinei kiti hi, neocha khat kasei nom in, jinei kiti hi, jinei masang inunga igollhang pat hin, isopi in ko kivil hih jongle, koiman don in jong isep pon, ihung jinei teng le, mipi, miho hin, ikhutcha, ikengcha, aboncha, avet soh kei, avet lhih jing ahi jeh in, chingthei tah a, Christian insung nun hin semdoh a, minu lolhing nahung hi dingin jong kahin temin, tunia kei seinom hichan chu hin tin, hung dam thei jin lang, namakhoa Pathen in phatthei naboh jing tahen ti chu kahin seinom e, kakipah e.